Ko-ansi raikom saikhi atum netum aphan nangkenepdunpo, ko-ansi netum aphan nangkhang unpo pu kamatha pen ajok raki ahormu abeha keklem atum sitame raikom saikhi atum aphan kachesong asonsi nangmandetlo. Athe arnivang amat Karbi Anglong raikom saikhi atum raki ahormu kecho atum aphan nepdet lapen kejor kanghu atum aphan nepdet sita birta along kaike amat thekpon longbomlo. Kanghu atum ta raikom saikhi arideng kachingnang thu ongke kaphere ason avedetlo. Lapen raikom saikhi atum sitame kenep thu ongsi lak thu hui tahai pu. Bonta raikom saikhi atum kelak chibikoksi det longri mesen nangji pu kematha pon ajok kechokche atum aphan nep ingnang ponbomlo. Lasonsi kedamtang Chiti niphai 18 arni ajo porphai 7 apor malom Dillai PS angkang Lahorijan Patrol Post along kaike ason keton kelang kepangching un ahut Manipur pen Guwahati an kepaleji pura kedambom ihum Swift Dzire a car number MP 04 CK 7928 along pen linni morphine longponlo. Bangso ahut inut adai kedo abangphu Nadin Aziz aphan neppon cheklo. Keneppon longchek a morphine anam lake hithi along lakh 25 an longponji pusi raikom saikhi pen pachinipon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.